Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 8 March, kum 2025 nikhua in nitâk thusua a la ngaikhawm kit i tiu. Tuni Kiginni in Jammu and Kashmir district ah civil mi pathum kichênna a program a chia a thisa mudaw in a um hi. Zia thu chu tawh kiton in India Armyte leh Jammu and Kashmir Police Special Operation Group, SOGte tawh joint meeting a nei ui. Mi mang a thisa mudaw umte ahiu leh Jogesh Singh kum 35, Darshan Singh kum 40, Baron Singh kum 40 mi ziate sia chu a thisa mudaw a umte ahiu. Boxer lui Musa kum 52 mi khat in numei khat migilote khut ah pat in a la hukdok hi. KMC Kangpokpi Lamsai ah Armyte'n mi 10 val a man un bulletproof in a pudok kit tau hi. A mi matteu hi ei mi ngen ahiu. Car driver haw leh auto chung ah chuang mi bangjat hemte ahiu. Kangpokpi lam ah i suapiu, i unau, i thisan chankhawmpiu haw movement a chuam diak puai. Lamka Sungpi lam haw tawh i movement uh kibang ahi ziakin, Lamka Sungpi ah MTS bus hung lût hi banglaw a pha ahi em? I movement bawl uh kibatpi natthokna haw hi a video chawk ah et ding lunggel nei i hiu em? Nam gâl kipatdawna khat Lamka Sungpi lam hilo ahi em? Tu masang khan joint meeting KZC leh Kuki Inpi haw'n a la nei uh kha nampi damna ding hilo ahi em? I lunggel thak ding uh hi a kul in a poimaw hi. KMC ah buaina ziak ah CF haw'n thal tha ziak un mi khat in thina tuak in, liamna tuak le mi 10 val um ta hi'n a kigen in, Motbung PHC ah damlo ah etkol ding ah kipulût mi kua ting ta hi dan in le a kigen hi. CF haw'n thal tha ziak ua thina tuakpa ahileh Setkhulian Singsit chapa Lalgothang Singsit hi dan in a kigen hi. Kisukhate lak ah mi khat chu rubber bullet ah a nungzâng a kâpnau a chang a taksa sung a lût zat mawngmawng chu ahileh chang 40 val hi'n a kigen hi. Tigual thil chu i chung ua hung tung ahi tâk ziakin, MLA haw hita hinlan government lam ah sepna nei haw i lunggel thak uh, i nampiu dingpi thak ding uh hi a kul in a poimaw tak zet hi. Gâl hi tu jan tiang ah chawl lo ah chia tha zing ahi nâk lai ziakin, kuama sap le kiging chiat ah a hun a hun ah panmun la thei chiat ding ahi i kisingsak ding uh hi a kul in a poimaw hi. Tuni thil suak tawh kiton in emergency meeting numei pawl chuam chuamte'n a la nei un, thupukna a la bawl ui. Zia thupukna a lâkteu chu ahileh gam dinmun in phat lam a manaw tâk lo ziakin duty hi a thak ah bawl thak hi dingin a kigen hi. Zia thupukna hi mipi in ngaikhawk ah chiakhawm sau sau dingin le hetsakna a bawl un, duty hi zing tarik 9, tha 3, kum 2025, Pathianni dâk 1 PM phat leh escort lian mun ah a chiakhawm ding zosia kingâkkhawm hi dingin a kigen hi. Ziana chun ITLF, KWU, HWA, PNP, VWA, UZOte sia post mun tungkim chiat dingin le hetsakna a kibawl hi. Tuni tarik 8 ni in YVA Tuipidung Blockte'n a lui leh a thak kikhutsângna a neinau in, YVA General Headquarter President candidate Pu S Malsawm, Pu Kaisawm Vice President, YVA General Headquarterte leh a teamte'n zia hun chu a va up thei ui. Tuntâk a ding news i ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.